Doming. Mabali namin. Ala, Dom. Delikado man nandito barangay tayo. Kas ka lang mabutbutang uno matartaranta. Ay, baka padanag. Anya rin tayo. Ipagam nga mina na. Adda ka no nakabulos nga adik iji rehabilitation center. Kat adda ita dito nagbugsutan. Anya? Ay, madanaga, ang mga numaranaan ni tatang kat pagtripan nan at agbatag. Tila mapampanunot mo. Ala, ay di ka man kundi relax, Dom. Uramentado ka no dayjay. Takabilan na ti amin amasabat na. Adda ka no paibunang na. Anya? Adda tinagbat nan. Intare day hospital. Ne. Delikado nga raon. Isungarod amadanaga, nak. Nit atang ti pampanunutag. Delikado talaga no kasta ahuramentado. Dom, mapan kay di barangay hall. Ang mga numapan ijay adik kat delikado ni tatang. Anya? Alan Dom. Ay, madanaga na ka talaga kin ni tatang. Ang mga numasalamaan jay adik. Alawag, daanag mo na ya. Na, jakat madanaga na kat delikado na ijay. Sino ka na titinagbat na? Tagabangir a barangay, dita barangay na mugtitan. Di tangarod na mugtitan, ti paglimlimangan da jay. Addan dito barangay tayo, Dom. Addan nakakita kan kuanay di kalman. Aya. Sige. Mapanak nga rin di barangay hall. Wan, Dom. Agwardya kayo ni Jay. Anya ti kunam kagawad Doming. Adik ngaglemlemeng dito'y barangay tayo. Wan ka na, kagawad. Nagkuna dita. Isu ti sayang gusang dito barangay. Namuan ni Rosa. Depende no asino tinakaamuan na. Kakaiso na adrag pre dito'y barangay tayo. Aglemangan kit din ti adikal. Nakabulos ka no, ijay rehab. Kat dito yan tinaturong na. Nagkuna. Ni Rosa. Depende no sa dino kano asino tinakaamuan na. May talaan. No itisango ti store. Awan data. Fake news. Ni Rosa tinangibaga. Ngam no fake news day jay. Nasaya da. Makaamu ka pala dito'y opisina ti barangay akagawad Doming. Agawid akta inakpay aglaba. Di kan pumanaw. Addan to nagitipadang opisyal inton madamdama. Agmi-meeting tayo ka no. Kasta tinyawag ni chairman kanyak. Anya nga tatyaramidag iti panagpupok ko diti barangay hall. Loagin ko dak. Sigurado aturog mo't latitinag ka. Iso nga una kung tuturog. At least sa anak ton ngagtuglaw pinton makariingak. Ta may concentrate kun ton tagen ko. Kalpasan ti merenda ita. Ilad di koin. Tarak na hindi panisal kon keso. Agasam na ita keso pa hindi palaman ka. Wala. Iridap ko kiti. Agalirto kayo. Makirunda tayo kadagiti barangay tano dinton Rabay. Ay, wan, chairman. Kasapulan. Talaga kasapulan.
Kita nga si Kati Committee on Peace and Order, Kagawad Aristo. Masapol asi kati adda mangi daulo kadagiti tanod. Nang runa, no awan ni Doming ahipida. Areglado, Chairman. No problem dita. Nasayaat. Imbag tay may ka. Kunaklano di ka man nag-duty ita. Makaumaya kun ta pinalubusan nakmatlangan ni bakit ko nga itugot ko jay aw-awer ko aboridak ko aputot ko. Anya. Ag-duty ka nga adda iragragpin mong aw-awer mo. Agupat matan ti tawon na jay boridak abalong ko, Chairman. Agay ayam laeng dita katapukan no kwa. Iso nga awan ti makarengreng. Ne. Ibulos mo akas labaod nga ukan. Kas lakastan No baybay ak nga agay ayam itirwar. Awan mat problema kat. Umay naktularengrengan no mabisain. Hay anyan. Basol ni bakit ko no apay nga agiragrag pinak iti aw-awir aputot ko. Nagsadot nga agaw awir. Pagsaritaan nyo anay bagday ta narigat mo't no agbiyagan iti katapukan di putot mo. Inton kwan ibagada nga anak ti tapok. Anak ti tapok? Wen, di mo't adda anak ng lupa ako nada. O di adda mo't anak ti tapok. Ala, ingka kita di putot mo. Ang mga nagaburanan iti tapok di tarubayan ti barangay ul. Ingkan. Daytay man rubber shoes ko ti irwar mo bakit? Agrubber ak man nga pa nag-duty ita. Makipagrunda ka manin aya kadagiti barangay tanawd. Kapilitan na tanay. Sanda pa'y anatiliw di ade nga glemlemeng dito nagbugsutan. Masigurado yung amin aya dito tinaglemengan dayjay. Kasta timbaga dagiti nag-surveillance sa pulis. Napagkad ka no at talaga dayjay. Awan pilyin na tagbaten. Nakaibarikas ka no akanayon iti buneng dayjay. Sus, delikado kayo nga rod. Ano kasta? Anya nga itilaban nyo kadagiti batuta yaw. Batuta versus bunag. Ay, matay kayo Depende iti agigamit iti batuta. San mo ta basta maputod dagiti batuta no bilang isang gami iti buneng? Ay, makapakintayag kamot. Sangwan yaw, di bunang imbes alis yan yaw. Rupan-rupa alaban ti mapasamak dito yan. Awan pagpilyan me, no di lang ti panangsango me, tabarang maripot min. Dayto, iti rubber shoes mount. Ay, no kumangamin dayta istil to ti usaram. Imbag dayta, tano in kugtar mount, matalimo daw mo't basit nga ta. No makugtaran iti dayta. Un aya. Agure ka man. Itamampay. Itamampay adi mo insuot di uniforme ti habaw nga uniforme. Ninaba akong day dyan lakay na plan sa payain. Ni. Aguray ka man. Mayat sa ngagpaiswa. Amukon. Anyaman day tan nga amaw. Thank you, bakit? Imbag tayong palagip mo ti uniforme. Nga uniforme ti hapon. Mayati si Miplo ti panunod ko. Anyaman day tan amayat. Ipagamot atap na amok lakay. Kantap no tingi-tingak no mabalin mo't lang day tapang panunutam. Mabalin! Anya nga road ti aramidam. Ala, irwar mo di uniforme ti hapon ta iso ti osarak. Uniforme kunak kuma. Di mo man nga minsang kasaong uniforme ti hapon na jay. Madiadenggen. Kit may mayat kit di Tama ka numamati da pa'y amay saka ahapon. Ngalawanin. Huwag ngagpaiso. Ala, inkairwarin tag sukata kun. Wan.
Uyusik na ito insuot ko at jogging pants. Tadyay iparparis ko a pantalon ti alaem. Ama iparis ije uniforme. Awang. Dalaan mo dito ikaw. Dito yan. Deta. Deta. Ikatigong di pajamak. Aguri ka. Di ka ago yung sasanguanak So nga ron nga ibabaon ka mapan mangirwar ka na kitim bagam nga isuot ko. Bantayan nakmet nga min. Diyak merlay pakita king kagat bagad Bantayan asasawam adang arod di tantay suot mau. Di ta ka man langay. Dini na aguri ka nga ron aguri ka. Apay. Sumango ka. Maditikas ta. Makisarita ka, nakatali ka. Ganti lalaki na kayan. Ago yung salatay. Ganyan ni Suping. Masurun. Nagsayat asutilen. Ay, darasin bagay! Kinamat nak, Chairman. Naimbag tanay ka gumaakpay lang nga inuksot ti sapatos ko kat dagitilangan dakulap ko tinagsapatos. Talo saan? Ay, jaklamon. Na. Anyat koneksyon dagiti dakulap mo nagsapatos, hindi na pasamak, virgin. Ay, virgin, Chairman. Saan a virgin tinagan ko? Sa bagay, apag iso ti kastabir nga siyo kanyak. Saan na ka nakamatan day nga adik? Iso ko matimang virgin kanyak. Iso virgin nakpailaang as of now. Ay, jakla mo Aginggat madamdama. Ang mga nuinto nagawid akit. At dagayam di tamang ururay kanyak. Anya? Apay, amuna nga imay ka ditoy. Amuna, Chairman. Napigsa ti radar day jay. Kanayon nakasisi iman. Inton kwan, kamagan na kon. Imbag ta na siglatak latang aglisi-lisi. Iso adinak makamag. Iso you're very lucky virgin. Ta virgin ka pa lang as of now. Yeah, Chairman, as of now. Am I still virgin? Iso nagasat ka pa lang as of now virgin. Yeah, Chairman. Chairman. Adaman la damagag. Anya day ta? Come on, feel free to ask question. Anya nga min ayatirik na ti agsirsiri piti kayat naramasan. Anya nga min tirik na ti mang rape, Chairman. Nagmadimot day ta na sa lunsod mo, Miss Virgin. Ay, ne, anya kay ti madijay. San na siya ti pagdamagam iti day taa? Urayem jay adik anang kamat-kamat king ka, ta isot pagdamagam. Ay, anya? Ay, sige man nga ron, Chairman. Inak agmarangmang dita asidagti ka sa makan dita bakanti aluti dita daya. Urayak man day jay nga adik tagdamagakman ken ko ana. Ay, anya kita ti tao dita. Isun samot ti adik. Kinuna nang intartarayan na ita mapannaurayan. Adik. Dom, kunak manuda kayo kagawad ti agjute, wano agtanod ita. Di ka mapan? Saan? Kabaalan na ka nun. Kastay ha. Ay, ang mga nadamanan masaukan ka ni tatang, no kundi sadot kakit de. Awan mo't na ta. Amo na mo't na po yata na kitirabi, ta binukudak tinagjuti. Nakasaritam aya? Saan? Amo na rajayo. Sige makamu ka. Ni, ada mo awag iti cellphone mo. Sika malat mang sumbatan tani. Iridip ko labid dito yung sapa.
Mapanak to ang duty inton alas 11. Kabalik ka siguro na. Awang. Sos, delikado mo nan. Sige, bata mo. Hello, good evening, Tatang. Ni Dumeng, kisapsapulan niyo. Ay siyempre number na nga ron to'y awagak. Dom, ni Tatang. Nakaturturog na tawag yun. Tumaya mo, Dom ka. Nakatuupan ta cellphone, nangagan ni Tatang. Hello, Tatang. Umaya ka. Nay kata nervyos mo na ya, apo. Ha? Oray no saan kan nga umay. Ado kami nga gronda. Kasta aya. Ay Wayne, complete attendance ita dagitoy nagsasadot a barangay Kagawad. Talaga nagagada ita. Iso may layon dan tumanen iti eleksyon. Aya. Ay, mayat ka rin Huwag nga rod. Di ko na kon. Oray saan kan nga umay. Amokmat ka. Nga adamanan pasognod ni Rosa. Iso maturog kayo lata. Bye. Ay, milagro. Apay, Dom. Milagro. Complete attendance ka no nagijay barangay Kagawad na makipagtanaw. Iso nga ore no sa anak paila amapan ita. Iso sweet dreams ta ita, Rosa. Aniya? Nagbaligi akiti daytoy. Dayaw ko lang. Hay! Awanan dagiti. Sadot akagawad. Makita man no danto pala mangibotos kadakwada. Sapay asiligan ti eleksyon. Sakit lumaban akmutla kagawad tani duming ti kapitan. Kredit kun tulaeng no maripot ko da yung adik ngawan kadwa ka nakaduty ta. Sikan ghosting daytan. Hun gayam. Nauray nga to ni Miss Virgin di adik. Iti man imbaga na apagurayan na ti umuna at turungag. Amangan no aday jayan di adik. No agkam kamalay. Nalakalang kumagak di jayan. Nang runa. No ingkadang meten ni Miss Virgin ikupin ti kina Virgin na. Ay! Nga po, kanyat masasawa ko. Isi ka lang. Kumagakya adik no masalama ak ida. Iji kaludaan. Ay! Apa nyo taas sa anak ang makaturog, Rosa? Hindi mo damagan kanyak. Tama nga no tayo tati mo pa nakaturag. Di ba itag tagainap ko? Anyan ni Rosa. Naglaka ang makaturturog. Yung siyak. Awan umay at tuturugak. Pinasaya. Inaklag tano doon. Oray siya akong tagbati di outpost no agrunda amin ng iti kagawan akadwa ni katugangak. Ay, dahil nangisit at jogging pants. Nangisit at jacket nga uniforme di isuot ka. Baitaw, napanak di outpost. Nakabarikas kanyak ti nakakaluban abuneng ko. Sisya ngagpaiso ngagronda ngem. Amo kakabalag. No imo kula ti armas di horamintado nga aday. Buneng met kanyak. Ay,
Kita man no asino ti huramintado. Dandani ako ni ti batog ti bakanti alode. Ne. Tataulan ti aso di ta banda. Gusto sa timbaga da jay virgin. Abinir nga sakit ti virgin. Kayat naman timbir ngas ko virgin. Ay, sino ka nga dalita? Naglastugan. Sino ka? Masitag ka kanya taga mamuta. Alilawag na itang adik. Manan ninawan ka dita. Sino ka kunak? Siyak ni Gustina. Siya ka rin, tiga po lang ang taga dita. Sapsapon ang nakarigos na. Uwen, Mr. Guapo. Nadamag ko adito iti hangout mo. Isalbag. Tilar aramide kaun. Apa di ka malang masitagan? Siakon, tiyambay di dayan mo. Masitagan. Impaglakid din ta nalagip ko tinag-Christmas. Di nakbasta may ilasin tanasibnget. Isaganak ti pusas. Isuday dan ti adik. Pusas kada gusto loko. Ito'y kompleto, tiyo sa renta. Ang session pa dito'y kasamakan. Umaykan bakling. Si Kamet. Bakling kung nampay laeng. Ano reka? Abay gayam nga taka rito'y. Siya ka dito'y kagaram, Talaga si katigagarak. Arak ko pun kamampay. Ne. Apaya papan kapalit ti likodak marako penak. Gayat ko ngay patal likod mo matdag ito'y imam tapno marakop na. Maarikap na ko na kuma. Anya ti... Arisado ka adik. Pinasasa. Siyak ni Chairman Gosteng no other than naripot kamatlangan luko. Solo flight kayo nagronda. Ngam natiliw yu ti adik. Solo flight. Kundak ano natiliwan si adik. Taga-inap ko lagaya. Domi, mabali namin. Ne, nagsapa ka man nga grub-grubwat lakay. Papanam? Ijay barangay hula. At sa balipay ay apapanak. Anya ti amok no agudong kamanan. Ado mo ti sa bali papapanam no kwa. Talaga kasta ti opisyal. Ado tilakad dita. Nang runa no kastoy nga umadam ni manen ti panagmamarangmang. Nyaman day tan asaom. Panagmamarangmang. Katwen. Rayag paliiw ka diti barangay. Bakit? Adu manen dagitay kondi tugaw iti sango dagiti kantina. Dagitay kondi istorya iti no anyala ditan. Dagitay istorya pugpugaw. Dagitay pugpugot. Kondi istorya ko nam Ay, wunag. Istorya pugpugot mo iti istoryada. Awan lat di masasa umon. Ang pudno man ti kinunam lakay. Ay talaga? Adu ti agas aspire nga kandidaton tumit para barangay officials. Rip to nga ta dagiti agsasalupang inton panagkakampanyan. ay lakay. Anya nga tanong ko No, anya? Anya nga tanong kundi file kami tumit kan Rosa. Ako mandidato para kagawan. Kaniya? Wan, pangsutil. Awan, ladi ka mapampanunot mo. Anya ti among, ang mga nulayos tukit ni Tibutos may ngauray saan kami akong di kampanya. Anyan tulang at antisawan dagiti tao. O di ba yam, nanyat sa wenda, apay aya? Awan, lat mapampanunot mo ako nak.
Sige ta mapanakon. Ay. Addang min urayik a bisita, iji barangay hall. Sige kakabsat, mapan kayon. Maring ado pa iti mangtod iti kaasi kada kayo. Mayat matikas jay a sistema ti panagbiag. Ay, uwan chairman. Nadlaw ko, kiram jay sumarsarono jay mangyar ari kapiti sarukod na. Mayat ti kapet jay sumarsarno. Kumpet iti abaga jay agsarsarukod. Ngam kiram mati muna akong di sarukod. Kaya't nasawan, makakita. Adun ti mangibagbaga, agim bubulag, wino anyaditan, kasjay. Nimbaglaang ano di po may so abulag. Niya po Diyos lat makaamon San tayo akid ngan dagiti kakasta? Nay, ti bagbagak tuminga, si Kanto ti endorsok asumukat kanyak inton barangay kan iske eleksyon. Agsinukat ta, agkagawadak tumait. Anya, nakadesisyon kan? Makitan tao, tata. Ay, sana kastati ko na. Si Kanto at talaga ti sumukat kanyak at chairman. Mapantay dyan na tatang. Kasta tinyawag na iti cellphone ko. Aya, apay ka no? Adan sa sangaili da politiko. Mapantamot Naimbag lang adda mang-entertain niya bisita da. Kasta? Uy, kan siyempre, kaya't natamot nga ta ayam ammo kadag di bisita da. Amumatan ti proud papa. Ne, sa kagisam. Baka isumak na raw. Proud papa. Nay, apa yan? Yawan. Sige, agsukatak labit nga rod. Madimot ano kastoy kulatan. Uwan mo ta. Nagtaarti kakuyog mo kunam sa. Dayta nga rod. Naka-spotting ka. Idinto ta siyak. Nakapadyama kaslag sakit. Sige, mabit lang. Anyalakit din ni Rosa. Kasla manutsutil akanayan. Nagbayag mutlakit din daro sa kan Duming aya. Anyat ko na ni Duming itay inawaga maya. Imbaga nga umay da adagos tapno adda makasarsarita da. Siyak amis mo tagluto iti pagsasangwan inton pangal daw. Alakit urayang biit idan Nakababain mo't no panawan ta ida. Ngas isudalaang mo tagsasarita dita salas. Lakit di Ngala, dito'y kapay kusina. Isagana mo dagiti Ricardo ti ilutok a pinikpikan. Indaklabiit kasarsarita ida. Alawon, makamuakpay laang dito'y. Sige. Ay, anya lakit din ni Gusteng. Pagaayat na ti agbisbisita. Amok inawis naman ang dagita nga umay dito'y balay. Katnodyak ang bidog. Sanggo niyan, Jamaysa. Asinumot nga ta, dagita kakaduka na. Ay, bisita dito'y bisita. Tataulan ni rambutan. Dalakit di Rosa kan Duming dagitan. Nasaya at magnood dadan. Asino dagita bisita ni Tatang, Tanang? Ay na, no sa dino ka tinakasabsabatan na kadagita at tao Sanggo niyan sa kano Jamaysa. Di naman mo una ida? Dahi tangarot ti kasuron ko, Rosa. Agsangaili iti di na unay kaamam mo a tao. Sakit isaganaan na pa iti husto. Kita aman dagita. Ni, dua amanok tinalamaw.
Partyan nyo dagita? Anya pa ngay, partyan na pang sangaili. Ay, may ibusan dagiti manok na iti kapaparti na. Kastaya? Ay, plano nan sa ti kumandidaton to asanggo ni ano madandaron to man ti eleksyon. Iso aday ta, gayaman na amin na tao. Ay, anyan ni tatang. Wagas na kano ti kasta. Managsangaili kano ti pudpudno a politiko. Kayat nang agbalin, anapeklan mo't a politiko. Iso akas to. Managsangaili kano mo't Ay, nalpas man ang tigastos ni tatang. Nagpakan man na di na oras. Tirigat na. Nakamimatan kan Rosa at ada na torturan itay anang asikaso karagi bisita da. Timadi ijay. No asino laditan na tao, tiyaw awisan na. Ure, tao mo't adi na pakairan-ranudan itan, awisan na. Panggapan na ngagparti ti manok apang sangailinan. Ay, mayat kit di akas ko na ni nanang, mapartinan to amin na nagdi manok na. Awan ton ti perhuisyo apakpakanan ni nanang. Sa bagay, kapitano no chairman ti barangay ni Katugana. Bagay na launay ti managsangaili. Tanumadanon man ang ti eleksyon. Puntos na matla na dyan. Ibagada asaan ang naimot no di kat managparabor. Ay gabay, larigat yung chairman. Ano, ti parikaw. May mayat matla ti kagawad, awanan niya nga aramilin na. Isa maawagan na pa yun iti sadot. Ay, iridap ko malangan. Nakadayo man ti panonot ko. Dagiti man sadot akagawad. Si bang-ring-ring ko iti panonot ko. Diyoray man awan nagyot-gyoti dita. Nay, anya manan dita pagpupudutam lakay. Kunak man lano, ang malam ka niya barangay hall, tasi kati officer of the day. Wan, ngem ha? Masurunak. Saan mo ta di resolution ko timpan ni Kapitana Ijaili? Aniya? Saan mo ta priority di resolution ngayon pa na? Jahikit din otor ko tiyod odi na? Oh, masurunak ni Kapitana. Bay amon. Masurunak nga road. Iso asanag ngag-duty ta. Di oray man nakarikap di opisina ti barangay tag malmalam nga wan tao. Ay, maditi kas talakay. Dagiti ka barangayam, di mapapasan dita. Uray, ta saan mo't asyak tiyan adda ang mababalaw dito'y. Ni Kapitana Iso ti madilaw no kasjay ang nakarikap yung opisina ti barangay. Bakit? Sa bagay, kasi tinaminsan, imbaga ni kakasaka nagbalog ni Kapitana. Day tangarod ket. Di Kapitana ti ibaga dagiti tao ngagbalog, winubalog no kastaasa na nakalukat ti opisina ti barangay. Talaga sana kung ngagsubli ijay. Anya nga rod taramidam. Di, agbuya ak. Aya,
Anya a pelikula ti buyaam. Sana pelikula. Ah, Wino sa anak ngagbuya iti telebisyon. agbuya ka kunam. Anya nga ron ti buyaam. Dagito'y matak maturo ka klangin. Imbagan tayo bagada dagiti la matak tikit kita wino buy-buyaak. Ngam ti adda iti barangay hall akaya rigak metlat bambante. Sanen. Ha. Oh, adda tayo matla dito yan, kakaaruba. Adda man damagag kada kayo. Anya day tamare. Sige man, mangrugi ka iti istorya. Agi inistorya tayo, kabayatan ti panaglilino ka is tayo iti ulo. Agkikinuto tayo ko nam Wan, iso man lang nga iso. Ay, anya dyan ko nam nga ibagam. Kastoy nay. Anyat makunayo iti agdama a kapitan dito'y barangay tayo ang nagbugsutan. Kapitana ko nam tababa ti kapitana tayo. Ayun niya. Anyat makunayo. Baday, mararamidan na. Ang pamana na sa doon na opital. Gusto kayo. Malpaston ti terminuda. Awan man lat makita mo nagapuanan da. Ay, agpahiso day ta. Iso ano siya ti agsarita? Masukatan ti kapitana tayo. Madi ngamin ti babae. Ayun. May mayat matlano lalaki ti kapitan ti barangay. Mas patyen dagiti tao. Nang runa dagiti pilosopo. Ti kunamkit day. No sumayat ti kapitana, awan ti maaramidan da, no jayla makiparparte. Kanayo na sexy, nakalablabas dagiti subil da kadagiti babay kagawad. Otro maday sekretarya ken tesorera ko nama. Nakalablabas ti subil da. Sa kaslapay, na idumudom da iti sanga palangga ng arena. As lakas tanti lang nga da, gapu itik kinapuskol ti pulbos da. Kunayo no, makuberan dagiday kung kumriit arpro pa da. Medyo bumakit da katakas kada taon. Kasjay ti kayat ko dumeng. Dioray man. Umanayan na nagiti opisyal ti barangay ti pagtutungtungan na iti aguumong ka nagiti tiyanggi di ti barangay. O di mayat. Na kayo talaga. Saan sama ta mapunas ti pasugnod yaon? Pasugnod nga agnanayon dayto yain. Nga madiday ta. Da kayo ti maabak Anya maabak? Kasano maabak No iti day ta panagsaksakit tinakamiyaw kat mangpapapas kailatan, da kayo matla ti maabakan, ta makaala kayo to iti sakit yaw. Ang mga no high blood kayon to kanayo na. Ay, awan dito, awan. Ag-relax kayo nga ro da. Na, kasano ang makarelax kayo ngayon, no? Agsaksakit mo tinakamiyaw. Talaga na sakit tinakim ko. Iso nga uray dita na ti mapan kondi marang mangijay. Anya lang, ti bagbaga ni kapitana. O di bayam? Umay nakay-aywan na, no di nakmauray nga agparang iji barangay hul. Anya? Win, urayik. Umay ni kapitana dito'y balay, no di nakmakita ijay. Maamiris nanton ti basol na kanya. Imbag da nagranata dito store, kagawad gusting. Anya ti bagam kagawad ugmok. Alaman nga ron, padamagan nak. Jak ngaminan imay opisina tayo. Madi, aramidem. Panya,
Siyak pati maditar aramidin na. Dinto ta adamot puntos ko. Apay asaan na jay priority a resolusyon ti una endang impan ay opisina ni Mayor. San nga umdas day ta pagrasunam? Tapno di kan ag-report iti barangay kagawad. Ay, apaya. Kakundidilaw kanya kagawad ugmo. Na? Tanuan niya dagiti violations ko kas opisyal, mas paingad adukin ka. Nay. Saan kit din? No. Sadot ka kagawad. No. Pulos adi ka man laagpakita no bayanihan. Nay. Madiray ta saum. Made no madeng magpaisaw. Sanaya? Di pa'y marugitan dagita ramay mo no agbayanihan tayo. Takasano? Nakabanikas kalatan, wagis kalawagis, todo dito, todo ijay, tararamidam, mandar dita, mandar ijay. Anya? Wan ko na tagpasaw. Mandar kala, mandar. Dahil jay matlati mo matrabaho, no kakaisunang agpakita kay di panagbabayanihan. Iso asadot ka. Paggagatam lati agmandar. Ay, madi. Tsak akun day tangay bagbagam. Aklo na, tayo pudno. Iso ano matuloy di barangay elections, Sanda kantong ay butos. Nita ay... Ikampanyak to pa'y kit ti saan na panang ibotos dagiti tao king ka. Siyak tulat ibotos dan. Ay, ang lablabas ka. Ay, Ay, sana pa naglablabas di imbaga, tagpay sumit, tiaramid mo. Isalbag ka. Pinarusukan nakputin. Ang lablabas ka. Dinanugan ka ti kayat mo. Mayok ka gusto. Pasugsupay! Agpadata kagawad. Awanan di nakam na. Si kalangyawan manaknakam na. Amidin yun nga. Ik ka kiti pagnakman dati pada ka kagawad. Pagbababuyam dito ngay naramid mo kanyak gustang. Eleksyon do lang Saan ka ngay butbuto? Ay di oray no si Kati. Saan lang ang mangibutos kanyak. Ay mas pa'y kanyak ikampanyak ti saan na panang ibutos na giti tao king kanyak. Kahit mo ba'y? Pastor na tang. Ay di naklap ng duming agsao. Kagawadak. Bay anak agsao. Tatay. Agsagana ka gustang. Agsarak tanto lang. Iti karasayan ti tugot. Di oray tayo tuloy ka. Di oray pa iye awan makita at tugot. Apay biro kang balat karasayan ti tugot ngay. Tatang. Kagawad ako na duming. Kagawad na. Tawanan. Gapot na kagawa dun. Pasalamat. Ay. Kagawad ka no. Awan mo't gayam duman ni katuganga kagusting katagiti kagawad dita. Idi iso pa lang ti kagawad. Iso mo lang iso. Domi, mabali namin. Anyan. Rumbide paklaku mabiit game. Asino nga taday tama ito. Tatang. Si kamot gayam. Sumber ka. Umay ko lang kumaalan ti tulbak iti barangay hall. Agsubliak matla tagaws. Nay, apay. Awan jay officer of the day ita aya. Ada tulbag da jay. Kat iso kumati manglukat ita. Awan pa'y mag. Naglukon. Agabsint man nga tanda jay. Wan nga taa. Nakakandado pa'y matla di barangay hall. Alakla ko matitulbak yaw. Ay, sige, sumber ka pa ya.
Agtugaw ka pa itag kapita. Ha? Saan ka ngagsubli jay? Saan ta mapanig opisina ti barangay ita? Kasanaon, nakarikap, ngagbalmalam nga raw. Kasta talaga. No sana mapan officer of the day. Sige da kayo ti makamaw. Uwin, para maminsan lang mata nakarikap ngagmalmalam, di oray makalawas. Mairasunan to day tanong ka. Sige, ko na kaon, da kayo ti makamaw. Da kayo mo ti chairman. Ngam adda arami din ta. Rumide pakla kumakait. Tama ti busog ko. Aha, nagmerendang awanin. Yun nga pa isaw. Nalpasan ti oras sa panagmimerienda. Awan pa di agjo ti akagawad. Bayamon ko nakmat. Inton bigatan na mapan kamot ti jay barangay hall. Oras yak. Sanak la mapan ni jay. Andiyan ko na yun. Adda arami din tayo? Wen. Ay, sana mababalaw dagiti tao. No apay nga da nga si tunggal na butusan akagawad. Ay, tangaron. Nagano ti madi amang manggag asao dagiti tao. Adoon kinabirngasa na barangay officials. Ay, wen. Ada kagawad pasyar. Gaputa managpasyar. Ada kagawad siksik. Gaputa para siksik iti braha. Ada kagawad nga akop. Kas kadanuan niya pa'y dita na birngas. Sa bali la di tungit queen. Ada pa'y tungit king. Isal bagkit dagita. Ay, dagita ti paggagitan, dagiti padang opisyal ti barangay, dito nagbugsutan. Kababain in the world. Di ko na yung papanan tayo, wano aramidin tayo. Anya tayo chay? Nagpasyar taman kit day. Ha? Sa di daw, ti pagpasyaran tayo. Pasyarin taman dagiti kapadang opisyal ti barangay. Amun tano anyat aramidin da kadagiti babbalay da iti kastoy nga oras. Diyala unay officer of the day ita. Una ya. Maamuan tayo ita, no? Apaya dinag-jutay. Tawan mo't paabiso na. Una unta di kagawad nga officer of the day ita, Doming. Awan tao dito balay da kagawad siya no, anabirngasan iti kagawad akop. Mala, ituloy ta. Pindaan ta papanan ti balay dagiti padang opisyal ti barangay. Nagasat dagiti pada tayo a barangay officials. Talaga nga opisyal da naman ko na, tapasyarin nyo pa inan. Tapno amok, no anya launa iti aramiden da. No podno ti masansa na pagrason da, no daytay absent da iti meeting. Nangro na no duty da, agramdan. Kaya tiyo asawan, siguro na kastada, manipod pa iday, ngam nailay-ilay yung dalata. At da masansan ngaglangan, ngam 100% present kadag iti meeting, pan naka-i-release ti honorarium. Aya, ang damot nga rod paggagatan da. Uwan market di Ang damot paggagatan da. San damot anamimpinsan asadot. Gaputan nagagat damot nga umay makimiting, no? Panagaawatan iti honorarium. Day talaang piman ti paggagatan da. Sigo da kastadan, ura edisan kapay akagawan. Napudot ti ulo ni tatang. Gapoy tinaduktalan mi karag iti kapada nga opisyal iti barangay. Apay, anyat na doktalan niyo? Agasam, sana nag-duty ni kagawad akop iti barangay hall. Gaputa adda session da iti tong itan. Anya? Pinasyar mi dagiti kapada mi nga opisyal. Iso na dyan. Naduktalan mi ang minalamgayam ti meeting da iti tong itan. Nutad dumapay ka no? Irugidan iti bigat. No, adag voluntaryo nga sponsor iti pangaldawan da. Aya. Ay, nagmadimot adamag daytan. Talaga nagmati. Pinayabanan ni kagawad ako, hindi nakita mi.
Madama ti panagakop na iti sinsilyaw nga inabak na iti tungit idi nakita mi ina. Sapay kaslawan anyaman ti kadami. Di daman lang nakigtot. Awan babain da. Ay, unay matan ti kasta. Sa pirme ti luksan ni tatang. Mang-meeting kano inton bigat. Emergency meeting. Aywan katnay. Masapol nga adda kay itong harod amin a barangay officials. Kastati ko na ninanang itay pumanawag iti balay na. Ay, makatuturo nga ka. Kita Adam. Ang mga nag-high blood tukit din ni tatang numapaungot na ijay. Narigatan. Good morning, Chairman. Magandang umaga. Anyat good ita morning kagawad Clara. Anya ti masapol da. Ken anya ti maganda. Ay, siyak Chairman. Mayat sakit di ti pan nakaibuang mo ita dutim akagawad. Saan asyak ti officer of the day ita, Chairman? Nay. Kung naklano si ka ti ag-duty. Ni kagawad uyaoy ita ti akin duty, Chairman. Siguro, masapa mo't nga umay. Milagroan masapa. Kat maminsan lang unos ti inamabulan ti panag-duty na yay. Jaklaan mo Aguray ka man, kagawad Clara. Sika man ti kasarita kita. Mas daawak man. Sigo da managlangan kay ti duty. No ag-duty ka man, naladaw ka. Ngamita, saan mo mata-duty ngam adda ka? Ay, siyempre Chairman. Magandang buhay man nga ruden. Good morning. Good morning. Nay. Sa bali pa'y milagro na ito. Ay, siyak ti officer of the day, Chairman. Isu nga dak. Wen, gapota panagaakop manen, panaga-honorarium manen. San ka di kagawad Clara? Iso nga, Ada kayaw? Chairman. Isu nga rod anaragsakak kun. Sinapa kuntiin may. Masapak tungag out. Kasta. Ngala, urayin yung nga rod ni Tesorero. Tapaman amayawat na dagiti subriyo nawaya kayon. Ken uray di ka mo nagyot-yote kagawad akop. Mapankanton iti ko na mapapanam. Ni Chairman mo. Kagawad ako kun kunana mo tan. Makibir-birngas kayo mo't kanya kun. No sabal iti mga waking ka iti akop awan ni bagbagam. Itatasyak, adama ko na. Unmat ngamin kagawad. Akop tidimkat abirngas mo. Isu nga, awat mo. Laki charm mo matday ta abirngas an aya. Ay, tila ibagbagam kagawad Clara. Di mo anawa ni Clara, taam ko no apay anabirngasan ka iti akop. Sika titong itking san. Nabirngasan ka iti akop, gapot na si katikanayin ang mga akop kadag iti pusta. San kat apod noon kagawad akop? Aminin! Ay, Chairman. Pinaypay sumot na ni kagawad akop ti Pimanaw, Chairman. Kapilitan na.
Imbagak nga minadyak kita makita ti rupa na itangag malam. Naimbag ka ni Kagawad Clara, saan na adyute? Ni ngay Kagawad Akop. Uri imbagayo ti kasya, saan lat ako mapimanaw? Nadanakam na. Ngam awan mo't nakam na. Iswa, bayam. Good morning, everybody. Ne. Adda ka mo't Mrs. Kiwar. Ay, Juan, Chairman. Mayat man, Mrs. Kiwar. Sikat tinang isuot ita tsalekon ni Kagawad Kiwar anamarkanan tinagdadakkel Kagawad di talikaw. Kan ure deta kalugong na anamarkan mo't langit ni Kagawad. Ayan nila kay Mao. Apay asan nga iso tinang isuot iti dayta ket iso kumatimay diti opisina ti barangay. Ay, siyempre, siyak ti imayan at ipruksik nga Roger man. Duty na ita saan aya? Tapay ni Kagawad Kiwar, ayan na. Napanakigapas, Chairman. Aya. May samad da ya Kagawad na sadot. Nay, saan asadot nila kay ko, Chairman? Naggagatupay. Agasam, imbis nga umay dito Saan? Di na kayat ti mataktak. Napanakigapas, tasayang mat jay mabulibol na. Kasta aya. Uwan, Chairman. Nagagatunay nila kay ko. Siya kunti imay mangala iti honorarium na. Diretso akto nga minamakitsinday jay ilay no malpas ti jutek kas proxy. Domeng, i-release mo te honorarium ni Kagawad Kiwar ng bati ni Tesorero. Tapno makapanaw ang dato'y proxy. Ay, ni, sarak pa'y apumanaw Ijutsak pa'y mo nila kay ko at akababain mo. Sanin! Adda kami matindi daw Iso nga inkantulatan kababain mat no magipagmalmalim ka dito kat saan ka mat nabutusan na Kagawad. Ay, very much thank you, Chairman. Ay naman nakaawat ka talaga. Ay, itad mo nga rodan tayo sweldo nila kay ko dumeng tanay. Amang Jakon makamakam di karnit kaldeng ijitsindaan. Dahil tibilin nila kay ko katagatangag. Tungit ka! Ay sus, si kamat laasikan ti agtungtungit Kagawad Clara. Ay, malas yo Awan mon, Kagawad ako. Abakan kan. Siya kon ti agkaraakop iti taya. Uray saglilimala a pisos lataya kat maunong ba. Ako pagdagit sa tayayon. Ay, sayang. Naibusin tili magasot kung manipod pa'y itay biga. Ano samlat ti makitugtugaw ngagsiksik iti baraha. Parang makasubot kan tumitla. Unti mo. May ranon kami ba dito? Honorarium niyo. Uray saan nyo nga ibaga? Ilibre kayo iti merienda ita kakadwa. Katas ng honorarium ko. Alaman nga rod Kagawad Clara. Itay pa'y ang mga abak ka. Iso rebeng lang libre ka. Saan ka na imo? Nang rona no kastoy anaragsaka. Buenas ka talaga. Ay, banay. Tay merienda mi dita, irwarmon. Ayos! Kadi kumpleto ti meriendayo. Special pa itay nakpalutwa kitayan. Ay, talaga gayam anam na maam asikaman ti mga akop kadagiti tayamen. Iwan mo. Saan lang amin asyak tinabirngasan iti Kagawad akop ka. Dinto ta siyak ti agkaraakop iti taya. Uwan nga rod. Alan banay. Tay merindami ka no. Iyag mo, kat mabisin ka rin. Talaga.
Si kahamot ti kanayon ang makita dito'y opisina kagawad dumeng. Anya nga ron, kagawan mo't da taon. Obligasyon tayo ti addalat ta dito'y. Tanyaman nga oras, no adda pa kasapulan ang iti kabaranggayan kada tayo. Madadaan tayo mga asistir kadakwada no kasapulan. Talaga hamot Mamati aksa sumukat kan kini chairman iti dayta ginagaget mo. Saan mo't? Saan man? Talaga akada tayo amin akagawad. Ket si Kati maikari. Iswa, namnamaam. Siyak to ti number 1 a supporter mo dito'y barangay. Saan tayo pala pagsasaritaan tayo ta? Paikit din na saan? Rumbeng lang agplano tayo ita. Saan pa Nagiti obligasyon tayo kas barangay officials itatikitaan tayo. Tasakbay man la aso katanda tayo. Tadi tayo mo't namnaman na may layon tayo. At least adan tumot makuna naramidan tayo. Ay, uwan mo't Ay, awan lat inbati ni Tisurero. Wino imbilin nakin ka. Ay, tay honoraryam. Imbati na. Siya akong tiag-release ka na kayo. Ay, problema ni tatang mo kadagiti kapada da nga opisyal ti Barangay Rosa. Sigud mo ta problema dadaytan? Ti dakas na kunam. Adan sapay laang mo't dagiti asawa ti kagawad a kundi proxy iti asawa da. Nukas dia adi da maka-duty iti na ito di ka pa nag-duty da. Adda talaga nanang. Maitlat mamarangmangan da ni opisina ti barangay. Pasaray mapabainan da ka na kunan ni Dumeng. Ay katun tasaan mo't ngamin na makaan-anos ni tatang yaw amang paspasagit kadakwada no dadduman. Numatuloy ti barangay eleksyon itatawan. Adulakit day ti masukatan. Di mo kun na rusa. Taadda sikap dagiti kagawad nga irresponsable. Adda taktika dagita. Iso ang masiguradok. Adun to ti mailayon a kagawad. Talaga pinaypaysoy dyan bagayo kanya kidikalman na nanang. Nagsapa kaya nga dadi ti barangay hon. Huwin mo't kita ang manti suot ka, Rosa. Pau! Nag-uniforme kayo pa iti uniforme yung akas presidente ti senyor. Katun mo't akin. Uray si kamo ito. Insuot mo mo't tinday ta chalekom anamarkaan iti Women's Federation. Tapno makunamot ang opisyal ananang. Huwin mo ta. Dawak man. Kaslag malam kayo dito opisina ti barangay Kundi uniforme kayo pa Muka mas daw ka, no apay nga da kami dito, Dumeng. Ay, Dumeng, di ka mas daaw, ta opisyal kami mo't kan Rosa. Sana nakadidilaw nga gistambay kami mo't iti barangay hall. Awan mo ti bagbagak. Mayat ka diya. Kasla da kayo ti barangay officials akadwak dito ita. Unmoy. Ngam, apay, awan umay akadwam. Awan kagawad akadwam nga umay gaputa sika ti agtutay. Saan? Awan to pa di akin duty. Isa binilinak ni tatang. Talaga nga rod nga adot sa daot. Sana panaglablabas nga agsaw. Wano panagsaw. Ngam agpay sureta. Adot isadot a barangay official. Saan lang nga rin tinagbugsutan? Uray ka nang itidaduma pa a barangay. Dahil ti problema nang iti chairman wano kapitan ti barangay. Eleksyon tumanan. Masukatan mo't nga tadagitan. Nabali na kasta. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning, Mrs. Kiwar. Good morning, kagawad. Ay, Mrs. Kiwar. Napagbiddutan na kan ni Rosa akagawad, Mrs. Suot mo mo't ngamin na itaw ni Pormi nila kay mo akagawad. Ay, Juan, adda ngamin na panan na. Duty na ita saan aya? Iso ti officer of the day. Juan, apay absent? Apaw. Juan nga rod. Iso nga imayak ta isunok pay laang. Uray italaang kuna namat ita imbaw na dito Staya.
Hindi, adamot pa kita. Ne. Alakit ang kalatan ang kagawad dumeng. Uray tadama daro sa kanana sufing gituyan. Mayat naka-uniforme kayo ma? Wan, talaga nga uniforme mi dagito insuot me. Uray si Kamat. Naka-uniforme ka? Uniforme nila kay ko kagawad. Mayatan niya. Talaga amayat, Mrs. Kiwar. Opisyal kayo matama ko na ita kadaro sa kananang. Kaputat da kayo tiagbati. Damot papanak. Dumeng? Barangay officials kayo matama ko na ita. Da kayo tiag-duty. Absent ni tatang at chairman. Tada napatag niya na si kaso na. Iso nga daak. Raramidan ni Kagawad Kiwar. Nila kay mo, Kagawad, Mrs. Kiwar. Pakit kami na dimkat tibirngas mo na Mrs. Kiwar. Ay, okay lang kanya. Itata pumanawak. Adamot ni Rosa proxik. Mayat. Mayat, gamnay. No pumanaw kamat Apo Kagawad Domingo Portugal. Kasano no da umay akabarangayan ket adda masapol da kada kayo pod no nga opisyal ti barangay. No da kami lati madanon da dito. Makuna nga ron a barangay officials kami alaman. Iso adi ka man tumultulad Dumeng. Agin o opisyal kami matan kananang takundi uniforme kami matan. Ngem, saan kami a barangay officials? Barangay officials? Ano yan? Barangay officials? Ano yan mo tayo? Payakas niya tinatagtagainip ko. Awan tati pagbaliwan ti barangay no kasyahay. Domi, mabali namin. Anya jay bagbagam itay Dumeng? Ay, sorry saan ko nainto naran unay? Nagtagtutubo dito yung nagbugsutan Anya mat tinapanunot da. Nagtutulag da mapanit ibantay disgrasya. Tibantay dito ili tayo asanta disgrasya? Uy, sumangat da ka no ijay. Sumangat da lang? San ay adat-dat lang day dya bantay? Isumot ko nada. Ngam no maminsan, istorya pugut mo't lang. Sumangat da laang, awanan. Awanan, trip da ka na. Nangatumot kami na dya bantay, kan adda pasit na nga awan kay kayo na. Wan nga rod, tatay dya apaset kat kinalbo dagiti lager ka no iday. Mom, kaya't kumatasang aton no makita na dya bantay. Anya? Awan mo't oras sa mapan. Nagadumot sa trabaho. Ay na, no kayat ni may sabanag, maipamuspusan. Ngam no saan akayat, adot pambar. Anya? Saan ka di apod no ti kunak, Dom? Sakit kunada napintas ka no ti agpiknik ijay. Ngamen, anda ka no pasit na nga adda burayok na. Ibagak ka nanang parang kayat na. Agbalon tayo matan. Mayat nga tani tatang. Nagado at trabaho medyo barangay. Adamat Sabado kan Domingo. Wanmat ka diya. Sana dakas no agliwliwa tayo mo't sagpaminsan. Kan mayat pa'y day dya pagwatwatan. Kabaalan nga tada tatang kananang ti umulay. Kabaalan da, ta saan tayo mat apartakan. Agin na na tayo mat numabannog tayo. O sige. Iba nga mga rod kadakwada no kaya da. Adula amin na mapampanunot yung pagbambanugan. Anya pagbambanugan mo ta sasawang bakit? Mayat, exercise. Wan mat nanang. Diyak ka mo kada kayaw. Si kaano saan ka sumurot ba kag tagbatikan?
Ay, naglaingan yawn. Ibatid hak. Ay, mutlagayam bay na. Sagana tayo kit din dagit itugot tayo abalon. Ay, Wan. Taurag malmalam tayo jay. Uray kat makadanon matilugan iti asidag. Basit lang day pagpag na dumanon iti danawin no burayaw. Ngamda kami kindumeng. Dumanon kami ti pantok ti bantay analayang. Ay, no siyak. Ay, kat padasak ba no sa dino ti pakadanunak. Mapilpilitan kanya, Dom. Mayatak mo Ngamay talang. Anya kayam tayo istoryami tayo? Awanan, nalpasan. Ada nga min papanakken mapanak kuman. Aya. Sige nga ram. Mapan kan iti papanam ta mga numaladaw ka. Baliwan tanto tagsarita. Sige nga Rod. Talaga nga da papanak dumeng. Di ka madanagan. Agawid ak adagos. Awan mo't lot sarbi na adito yaklatan sango ti laptop ko. Awan mo't lot malpas ko. Ay, sapa yung isasaro naman na natin mga awis kanya. Ay, palugudan kayo malangan. Dapnawan kunayo. Ay, Anyat kinunam lakay. Napigsa tinegosyo ni Kasinsentinok. Bornok tinok ti may surat anagan na. Asilo day ta akasinsin mo. Kasla itala ang amang ko day ta anagan Namam mo mi din. Di mo la malagip. Kasinsin ko je kasulinikan a barangay ti ili tayaw. At dagayam kasinsin mo ijay. Adda. No malagip mao niya. Napan kami idin kenduming ijay. Adday din natay akabagyak ijay. Kat napanak ba't nakilamay. Kat ni duming idi ti kadwak na bayag day jayin. Aguray ka man. Anyat negosyo na aya. Tapay kat mayat ako nam. Agtartari kayo da. Kasta. Saan aya maiparit day ta? Ako nga ti gobyerno, tadagita kay kayo kat iso dati mang preserba kan mangigawid itirga ay kas kadalayaws. Wen nga madumod dagiti kayo kano ye papananda. Sana madlaw makmaksayan dagijay kapuiti kaduda. Iso tari kayo wendan. Wine. Delikado. Ang mga numatiliwan tao, dagiti agbambantay ka dagiti kabakiran, ti kasta pa nagpukpukan da. Dayo ka no. San sa makadandanon iya dagiti tagabantay. Mabuting dan siya. Anya mo ti kabuteng dangay. Dagiti agpukpukan na. Ay, baliktad. Huwag nga raw. Talaga baliktad. Ngam among bakit. Kaya't kumanti mapan pumasyar ijay. Anya? Panawam man to'y barangayan, enton kwan, agsasaronon tumanin ti umay dito'y balay mang sapul ken ka. Bay, amang aguray na mutbasit. Anyat aramidom ije bantay. Pumasyar laing. Ayabak ni Duming akadwak. Wen, ingka may agpasyar diyay. Kailiw ko mo makita di kasinsin ko pumupukan ni di kayo. Kaano kay nga rod amapan? Depende no kaano ti kuna ni Duming. Isuman ti pagpilye kiti aldaw. Ay, ngala, makamu kayo. Amukmat kita natangken ta ulo yaw. No siyak, ay, masadutak la amagmag na nagadayaw. Iso nga rod ani Duming tayabak. Amok nga mi na di mo mutlakayat ti sumurot.
Iso ani duming adagos tinalagip ko. Imbag ni duming isot kadwak. Tanapelang ada ibabaon ko. Madiman tangir simon ka. Ika at talaga. O apay. Imbag lang nga ibabaon mo, kunam. Nugang mau. Wain. Madi, tikas talakay. Kas lakit bagan mo, di manugang ta. Ay sos, adalaking kwanan sakitin tula tinakam na. No adda pangibaunakin kwana. Agsakit tumat la tinakam ni Rosa king kwanan umaamuan na abaybay anak. Alawan. Saan mo unay laglagi pa. Ay ayatan ni Rosa ni Duming nga asawa na. Masakitan mo't numadi ti ar-aramidam kini Duming. Nga la win. Sanin? Santun? Isakit mo launay mo ti manugang mo. Duming di mo baybayan ni tatang. Amumatan no ko Bilinin niyo mat Apay nga, siyaklat bilbilinin niyo. Ninanang timang bilbilin kan ko na. Siyempre, siyak mo timang bilin kan ka. Alawanin. Di mo paspasakitan. Ang mga nagpasugnod tumanan. Problema yun tumatlaang no di yung mapakan. Anya? Nagpasugnod, saan na mga? Ada ugali ni tatang akasta. No adagat basit adilawan. Ibaganan to nga awanan ti husto nga aramid na. Intun kwan, pambar na asaan amangan. Pambaranan to pa yung asaan nga agsasao. Intun kwan kunamlan na kapimpimanan. Aya. Wandom, ati nanto pa yan tayo ubing nga ay-aywan. No di mo kayat nga agproblema kay di papanan nyo, amin ti sungbat mo kan kwa na, Dom. Di kasanuletan. Isuntulangan, ti hustaw. Kapilitan Iso nga Sam? Dagituyan, daytoy te bakpak mo lakay. Ada amin dita, dagiti pagsukatam tao. Ada pa'y agas ti sakit ti buksit dita, nagsakit tot buksit mo. Ada pa'y ingkabil ko dita bulsana, dita unag. Ada pa'y agas ti sakit ti ulo kas kada uyag. Kanday tay tumtumaram apang pababae ti high blood mo. Ada amin ditan. Nagado nga agas day tanim pabalon mo. Di mo pa'y langarod kinomplito. Day, ada pa'y kurang na aya. Awan lat agas ti sakit tinakam. Anya? Abay, agsaksakit na ka mo. Ay, san. Para kinduming ti kunakay. Anya, jay man manugang mo ti masarita. Amangan nga min agsakit to tinakam na kanya. Ay, adula amin nga mom alaklakayan. Ay, apaw. Iso nga raw nga ibagbagakin ka di mo unay mo't bambanugan di manugang mo. Kaasim ay! Nagdakkel mo na itabakpak mo ratang. Agwain. Kumplito ka no mating karga ni nanang mo ditoy. Intugot yung samot pati ti kusina yun. Anya! Si kamit, mabalin mo ti kastaya. Di kayat ko asaway. Kinumplito yung samot, intugot yung usaran yun. Kapilitan siguro no kasta tinaramid ni nanang yaw. Nakakaamumita ng isagsagana itintugot ka. Mayat patkat di no, kumplito tintugot yaw. Santun ngagparikot ti kasinsin yaw. Amangan ngamin, no, awan na ekstra da apanganan. Sa nasayat mo tunay, no, nagitugot kayo iti mausar? Ano tintugot ko? Adan to usarin ta, Dumi. Apo!
Kunak tumet nga da kayaw. Kastaw na iti panagam mo sa jay masikugapu sa may. Idi kwan si mublat mo't jay saltag. Saan mo't amaanawang agsalte-saltag di tangat 20 daw. Kastaya kasinsen. Awain kasinsen. Iso nagpadpadanak mo'ten manipod pa itay bigat. Imbag tay may kami mutlangin san. Dandan isaan kami ngagsubli ti dalan ngagturong dito idinayaw awan kami. Ay saus, naranaan nyo nga taday tay mangyaw awan. Ay di mat kadi amu ada nang yaw awan kada kami. Ada mangyaw awan iti dalan nukwa. Ay magta diyo naranaan. Ano naranaan nyo? Ay sos, masigurado kasaan kayo na nagtuloy dito, kasinsay. Saan ba't nga ta? Di mo ngamin amu ka, di bagbagak amang yaw-awan, kasinsay. Sino ngamin aya? Tao mo't lang aya, wino ulag, beklat, wino banyas, wino alingo. Babae! Siksi a babae ti mangyaw-awan. Isuan, nasaya at may. Saan nyo ang nakita? Ay, siksay. Apo, ay katibagik. Ay, nagsayang ay. Nagpakita la ko makasinsen. Asus, kastati ko nam, kasinsen. Ang amok pa yan no nagpakita ng agpaisaw. Nudi ka limya sa kaslakigaw. Asus, saan arabrabak na jay? Medyo mayat mo dito alugar tatang. So na lang ta, kasla nagmatat aglawlaw na datay ni ti kabakiran. Kan ore dito karayan analikmot iti nagtatayag akay kayaw. Apay nga ta. Mariknam to'y marikrik nakdomeng. Anyat marikrik na yo aya? Tay ko namon, kasla nagmatati aglawlaw, kasla damang buy-buyak kada dito'y. Kasta ti marikrik na. No, apay nga inuyos ko amin asuot ko at imapaw. Mabasak la ko man jay, pang-unag asuot ko. Si kalangaya, agpadataa, kasla kaipas ngaya maladag at imapog dito danaaw. Tinasayat, tumakdang tandumeng. Sa anak pa yan nag-isisaw. Bayam ta, kab mo didan, tumakdang tan. Ay darasam, agbadutan. Apay ngagmatider kayo mo talita rabaw ti bato asang kaput yun ita. Agbado kayo ngaminan Agsapin kayo. Ay, domeng. Awan dito hinda kita'y bado ta. Kanya? Sos, sapay, kasanutan. Ay, ada nang rabak ka na dumeng. Ada nang takaw ka na kita'y bado ta. At salbag asunggaw. Tatang, kawanan. Sapinan na iti sunggo na iti sapinta. Salbag kayo asunggaw. Isubliyaw na itasapin ko. Ora isulat isubliyaw. Hindi na nangikaskasaw. Sa makaawat na ngamin. Ay, iti sao. Kulos Kasanutan. Nakaapot takit din ng subli jay purok na kasinsen. Kapilitan na Basol mo. No kumay jay langan burayok ti kataltalunan tinagdigusan ta. San ko matinakaw dagiti sungko dagiti bado ta. Di kaya agpabasol tatang. Ngalah, intayon. Katnay, kasla uman. Ano nagiti mata amang mulmulagat kadatay ti panagrik na. Ay, salbag di kastuyan. Day takay. Ay, kat, nakapunta. Sumunga din. Bulagat! Ay, taray, Duming. Taray! Sus! Di kagtaray anak kadapa, Gustilo! Madiak kita ang titsuram! Tatang, nalipatan yun ngawan sa pinyaw. Agapot kayaw!
Asos! Ay di kay tulak nagdamdamag kanyak. Ayan niya nga ay naranaan na kayaw tay forest guard nga grunrunda. Forest guard? Kadno babae day jay? Unman, babae. Ti forest guard dito yata. Inkantada day jay. What? Ay, unay ka titsura yung asimunga da. Ay, imbag atawan makamam mo kada kayaw. Ay, ad-adakit ko man nakababa. Ay. Wala nga da kayo ti maibabain ama Burnok. Siyempre, ibagada kasinsinyo ni Katuganga. Ay, talang ay, bagadan to kitday abulime. Inte, agpakamat kan agkamkamat. Anya da kasinsin. Ay, sana nagpakpakamat. Dajay, di mat kinamat na ka dyan kantada. Kinamat mo mo't dajay sunggaw. Anang takaw itisapin mo. Ay, awan lat di masarsarakan gayam di ti lugar yaw kasinsin. Ay, agpaysuday ta. Ang mayat ti biyag ditaw. Ado, ti malibre anay masamasida. Dagiti lamos iti karayan, dagiti maanupan iti kabakiran, ken adaw, ti libre ditaw. Ewan, mayat dito nga mo. Di pa ikat may busan dete, arwatem no kasta nagado ti agtakaw asunggaw. Ay, day talaeng Ay, maibos at talaga ti bado yung di yung idulay. Ay. Kanya, ultimo iti balayaw, sumurak, nagiti sunggaw. Way na, agkalung da, iti naluto ang maka. Yay. No di yung idulin amin nga da iti unag ti balay, ay awan kanin yaw. Awan tu magpagbado yaw. Yay. Ay, takawin da amin. Ay, imbag nagpaiso na gawid ang doming. Wala nga nagpaitulog takuma kanya ama Burnok. Ado, tiar aramidin na kababain mo. Purita datan diti kabakiran. Ay, makarwar talaki di ditoy. Awanan ti problema. Bulaga! Ay, tayo imbaga niya ama Burnok ng kantada. Papanan nyo? Ha? Imbag man? Nakasapin kayo matlangan? Uwan nga, aglisi ka. Aglisi ka kung may tidalan. Di kagdip pa. Lumabas kami. Tatang, dyan na taalapdan. Di natan samot pagawidan na itan. Ay, siya na mabalin. Nalakid din. Papagnaan na kami, tagawid kami. Saan kayo ang makaawid? Awan agawid kada kayo. Agyan kayon dito'y kabakiran. Da kayo ti kasukat dagiti adu anatumba akayo dito'y. Anya, ay nga mawan masol may. San kami nagpukan ituray may sa apun di kayo? Sana question dayta. Agyan kayon dito'y kabakiran. Kandi kay madanagan. Agbiag kayo dito'y. Ala, magna kayo. Sumrek tayon iti kapuskulan dagiti kayo. Ay, saan? Ay, saan? Pangasay, inengkantada. Napintas ng kantada. Awan, di nakmalamlamyong, akas iti pananglamlamyong dagiti imunan nga imay ditoy. Ala, iti kabakiran. Sumrek kayo, iti kabakiran. Tatang, kasalutan. Basol mo! Iti, basol tamad laeng duming. Ay, kasanutan! Awan, kabakiran dito yan. Kabakiran. Ay, agyamanak. Anda kayam dito balay. Taga-inap lang kayam di kabakiran.